Kulo nyaka udlulileyo, iTravel Agents yaqokelela idata malunga nenani letikiti ngalinye elithengisileyo for signature product yabo ebizwa ngokuba yi-Mediterranean cruise. Idata yenyanga nganye yee-sales zalamatikiti ibonakaliswa ngezantsi. Zeziphi iinyanga apho khona ii-sales zale cruise ziqhube kakuhle okanye kakubi? Apha into abasinike yona kule diagram yi-pie chart, okanye sometimes ibizwa ngokuba yi-pie graph, ngokuba ibonakala ingathi yi-pie ehlulwahlulwa ngokwamaqhekeza, pie graph. Bathi irepresenta i-monthly ticket sales, so iqhekeza ngalinye apha lirepresenta ii-sales zaloo nyanga. Umzekelo, eli qhekeza li-blue representa ii-sales zangoJanuwari. Indlela i-pie chart eyenziwe ngayo kungokubana iqhekeza ngalinye lincinci okanye likhulu depending ubana liqhekeza elingakanani okanye lirepresenta iportion engakanani yepie yonke. NgoJanuwari bathi basinike u-18%, loo nto ithetha ubana bathengise u-18% wamatikiti wonke. So xa u-adda up zonke ezi numbers fanele zi-adde up ku-100%. Islice sale pie singu-18% se-area ye-pie chart iyonke, singu-18%. So if ubunotya esi slice sepie, ubunokutya i-18% wepie. So make sijonge i-question yabo. Zeziphi iinyanga apho khona baqhube kakuhle okanye kakubi kwi-cruise sales? So i-best month iyabonakala ubana nguJanuwari, ngoba liqhekeza elikhulu okanye yeyona percentage enkulu yamatikiti athengisiweyo apha ngoJanuwari. Into emnandi nge-pie chart, awufanelanga noba ude uzijonge, awunyanzelekanga uba uzijonge ii-numbers, uvele ubone uba leliphi iqhekeza elikhulu okanye leliphi iqhekeza elincinci. So xa ujongileyo apha usonobona nje ubana lena ipie ilaa iqhekeza elikhulu kule pie chart. So yeyona nyanga benze kakuhle kakhulu kwezi sales zee-cruise, bathengise amatikiti ayenza 18% wamatikiti onke, and inkulu yonke ke loo percentage xa usijonga nezinye. So yeyiphi inyanga apho khona baqhube kakubi kakhulu? Xa sijonga ke inyanga apho khona benze kakubi kakhulu, kuzofuneka sijonge awona maqhekeza ke amancinci, and xa sijonga ezantsi apha nanga amaqhekeza amancinci apha kuJulayi nakuJuni nakuMeyi, but awona maqhekeza amancinci nguJuni noJulayi. Apha ke kulapho iinamba ziqala zibaluleke, because xa uzijonga njengamehlo uzawubona ingathi ziyalingana, kodwa la maqhekeza asenongalingani, so kuzawufuneka sijonge ii-numbers. Basinika oo-3% ke, so kule data basinike yona zizo ezi nyanga apho khona bathengise amatikiti ambalwa, ngoba bathengise u-3% wamatikiti wonke kwinyanga enye, uJuni noJulayi. So zezi nyanga ezi apho benze kakubi kakhulu, uJulayi noJuni. Eyona nyanga apho bayenze kakuhle kakhulu nguJanuwari, emva koko eza emva kwaleyo nguNovemba. If sinozibuza nje lowo mbuzo, kuba basibuzanga, yeyiphi eyenze kakuhle usukela kuJanuwari? NguNovemba, then ibe nguDisemba. So kucacaca nje ubana ziinyanga ezi zobusika apho khona benza kakubi kakhulu.